clwstwr o chwaraewyr mewn coch yn torri mewn gan Goset. Henry Jones at Sheridan. Sheridan yn croesi'n beryglus at y post yn pella! Ac mae mewn gan Thames. Thames yn rhwydo, a hynny am y 7fed tro y tymor yma. Thames yn codi yn uwch na neb ac yn penio'i yn gryf heibio I Leeds. Vincent yn codi ac yn ennill y peniad. Pwy sy'n cael yr ail bêl? Goset ydyn nhw gynta. Bêl heibio I Tyrrell Webb. Dyma Henry Jones. Jones yn ergydio! O, ergyd nerthol, 10 llath ar hugen. Vincent a Baldwin co hi'n hir. Tuag at Bowen. Bowen. Jones yn methu clirio. A Liam Thomas. Cyfle eiraidd I Liam Thomas I ddod â'r sgôr yn gyfartal. A draws mae Goset. Mae Webb yn gyflym. Mae Webb wedi curo fe. A dylchwch ar Webb yn gwibio lawr y chwith. Mae Miles Davies yn disgwyl am y croesiad. Mae'n cael ei ffenio'n glir. Dyma Carroll! A mae Carroll yn rhwydo. Gôl hyfryd I Caerfyrddin. Ac I ni'n gyfartal yma ar y wain dew wedi 40 o funudau. Webb lawr y chwith yn croesi'r canol. Y bêl yn cael ei chlirio. Ond dim ond cyn belled. A Declan Carroll. Y meddiant wedi cael ei llwyrioli gan y Bala. Ond nawr Caerfyrddin yn gyfartal. A dyma Miles Davies yn torri trwy ganol ca. Tyrrell Webb, creuwr y gol sydd wedi dod â Caerfyrddin yn gyfartal! O mae'n taro'r bar! A dyma Carroll ar y postyn pella. Oedd yn halawio. Carroll. Tyrrell Webb. Tu allan I Miles Davies. Yn creu fel croesiad oedd hi. Ond yn taro'r bar. Venables a Goset dros y bêl. Venables fydd hi ar ei drod dde. Mewn i'r wal. Nôl to gan Venables. Bêl yn rhedeg yn rhydd. Bowen a Jones ar ei hôl I. Bowen yn gryf. O, mae wedi llawio. A mae wedi derbyn Cerdyn Melyn. Ac fe fydd hi'n ail Gerdyn Melyn. A coch I Luke Bowen. Yn gwbl ddianghenrad. Mae Caerfyrddin lawr I 10 dyn. Fe nath e gyffodd ar bêl 2 law. A coch I Bowen. Burke i'w chrimani ddim mewn y ddau Stewart Jones I fyny o'r cefn, tipyn o gyfnewid ac yna'r peniad I mewn ac mae'n cael ei harbed ac yna Stewart Jones ar draws wyneb y gol. Lee Idzi, yr arwr I Gaerfyrddin. Burns sy'n clirio cyn belled a Sheridan. Sheridan pas dda ganddo fe yn mynd amlan fyd at Venables. Venables, mae dros Ben Vickers. A dyma Smith ar ei drod chwith, yn ar ei drod dde. A mae'r Bala ar y blaen. A mae'r eildro cyfres o basio chwym trwy'r canol. A'r eilydd Kieran Smith yn curo Lee Idzi yn y gol. 10 dyn Caerfyrddin 1, y Bala 2. Ymlaen, Liam Thomas yn dangos pwysau, yn rhoi pwysau ar Ashley Morris. Bêl yn torri'n garedig I Tyrrell Webb. Webb yn ergydio! Bodfeddi heibio'r postyn a fan nath I wyro hefyd. Webb yn ennill tir a'i ergyd trwd chwith yn gwyro. Absolutely delighted. You know, it was difficult at times, you know, Carmarthen chucked the kitchen sink at us, but you know, it's all about the 3 points. People won't see the performance. It was a bit scrappy, the game. I don't think it was a great one to watch, but you know, we did well and hung on, and you know, a great goal to win the game. It's the same story at the moment. Performances are generally okay, but you know, it's a points business. We need to really start knuckling down and picking up points. Obviously, we've got a fantastic home record at home, and it'll be difficult against Barry. They're a very good team and very well organised by Gavin. So it'll be a really tough test. So, you know, it's as big a test as what we've had at home this season. So, you know, hopefully we can hold on to a 100% record, but it'll be tested to the limit, you know. So we've got to prep ourselves in the week and get ready for that game. It's a results business. They are fine margins, but we're the wrong end of them at the moment. You know, we keep working hard. I've spoken to the players in there. You know, it's difficult at the moment. Obviously, you know, confidence is massively high, so we've got to try to pick the boys up, get ready for a huge game next week at Cardiff Met.